Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daef aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqkar keuvle-eu garkawv, Sanqpaq Yeqsur yafkale-eu garkawv mae. Yeqsur-anr jan-eu Kalizaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur mq-anr nae yafkale ngae khawf dawq bif-eu mae. Khoeruqtaf, huiqdzaeq-eu mqtav ghaqkhaer ghaq-euq dawq hawr-eu Miqyaer-euq darkhaev tersar khawf manrdov le taef-a. Khoerngae, shir-euq Kalizaq deuq-aq, jeqhu ghofdaef lar-awr, maqshir ni daef keuvluf-eu jan-eu Kalizaq deuq hawr-eu shir-euq ghofdaef lar-euq deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer, Yeqsur-anr tanqpuq-eu laer, Miqyaer aqdui-anr mqdmr jav gar ciqdav naeqlaf-euq mae. Khoernar, aqdui Yeqsur naeq-aer aqmyanluf yajawr-eu mae. Teubaqda nae, Kalizaq deuq garkawv heudeuq jaja-aer aqcawq-anr khawf maeqnaeq-awr, yawqha-euq nuima sarlarni aqmyanluf khawf ja-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov yafkale ngae, yawqghaq navluf Yeqsur-anr mawrnya mae. Yeqsur aer-eu, Ngar ghofler-awr, nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ler ma. Lavsav ghaq nar, nawmaf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrnya ni, ngar yafkale-awr nawmaf-anr sheuqkhof le ma laer Yeqsur aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur yafkale-eu aryamq nanpar maqpar taq-a. Aqmyan yafkale-eu laer aqdui maqsiq nya-a. Teumirnae, jan-eu lafkhoer aqyawf aqmyan yafkale khawf, ngar-aq, laeqhmq ghaq ma. Jan-awr kakhof-eu jeq yaghaq-eu deuq naeq-aer yajawr ma laer noeqtsov taq-awr nuijan if-eu tsawrhaq deuq-aq, maqlaeq-ir-a. Aqdui maqnoeq maqdur-aer jawrjawr-aer, yawqha-euq nuikhanr yawqha nuinoeq nuilov geufgeuf-aer povpov-aer taef-aer jawr ngae, aqyawf yafkale nar, aqjox-aer janr nmr. Ngar maqlaeqhmq dan-euq lawnmr siq laer ya'aer-eu arnan keuvle taef-a. Aryamq dzeur-ir gar guv-awq de. Aryamq dzeur-ir gar yaguv-eu huiq-eu tiqjeq-aq, aqsurghaq maqkaq, yawqha zir aqmyan yajir-eu laer tiq ghaq-iq maqsiq nya. Teumirnae maqlaeqhmq taq nar, maqnoeq gar jirjir lar ngaejawr, nawq-euq gharduq-aq smq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yafkale-eu aryamq keuvlar nar, heulof-aer yapyeuf lar mae laer Jarlif maeqlaf-euq mae. Shaqdui yanqdui dui-eu jeq keuvle-eu mae. Shaqdui yanqdui dui-eu aryamq dzeur-ir nar, tiqpov taef-aer nanrma yanrcuini pyeuf-ir-awr, bala khawf yawshaef maqbya, aqguir deuq khawf mq-anr nae gale-awr, mq khoertav-euq baoq deuq khawf nyaenyae-aer pyeuflar taef-a. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur-euq bisiq bimawr-eu jeq mq-anr nae yamawr taef-a. Teungae, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf cawngoer ngoer taef-a. Teungae, Sanqpaq Yeqsur huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer nae mqdmr-anr jiq-awr yafkale gar, tsawrhaq yawqghaq navluf myavnuiv yawqnuiv navluf, jan-eu deuq maqaer, maqjan-eu deuq maqaer, yamawr taef-a. Khoerngae, darkhaeq yawkhav-aer baw-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-awr, Miqyaer nae tserdov taq-euq jan-eu tsawrhaq deuq, mirma oeqcoer oeqbanq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kur uiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq pyeuflar-eu siqnya ni, aqdui noeqtaq nyani heulof-aer aertaq-euq mae. Siqguq maqseur arbawr-anr hawsher. Arbawr khoer lafmyav myavlar-awr bawnuq nuq lar nar, aqdui aqjox-aer aer te. Jawrlav yamq dovle-eu keuvlar shaw-iq nga laer khaeq, siqguq maqseur arbawr lafmyav myavlar-awr bawnuq nuq lar nga laer aer-eu maqngeur laq. Jawrlav yamq garkawv, yaerghanr yamq anrle-eu garkawv, aqdui bawrtsanq sanqlanq dmr ghaq-anr haw-awr nae tserpav bipaf nya-eu mae. Teulof-aer durni, Yeqsur yafkale-eu dawqpae paelar nga laer aqdui aqjox-aer yasiq ta laer aer nar, tiqgar sar-iq tiqgar, tiqkhanq sar-ir tiqkhanq caejaq, tiqghaq sar-ir tiqghaq maqtsaq maqjoe ler, tiqghaq sar-ir tiqghaq huiqmawf manrmawf pyurshuir pov laejae-eu uqcif nanrghanr maqaer, uqduq tanqpav narkhanr tanqpaef gar maqguv ni, daefgar shirgar, maqguv ni pyurshuir-anr gaq-euq nuima taef-aer anr-eu myavnav-eu maerjuir juir-eu aqcawq-anr saef-eu aqcawq-euq myawq khoeq-eu aqcawq jav-eu jeq javmawf. Ngar yawshaq le laer maqshar noeq ni, yaqcoeq hursiq narmaer-anr paf gheu-eu khanqsaer jaev-eu khanqsaer beuq-eu heulof-aer ghae-eu jeq myaqlar duidui-eu mae. Mirkhanq seqmq povlav parlar duidui-eu, uqjeq jaqlaer myaqlar duidui-eu, shaqzanq nafdui dui-eu jeq keuvle-awr myaqlar duidui-eu, mirluv tiqgar sar-ir tiqgar, tiqkhanq sar-ir tiqkhanq-anr luv-eu mirnae, luvcawv-eu myaqlar-eu shaqdui dui-eu jeq keuvle-eu heudeuq pyeuflar-eu mae. Heulof-aer pyeuflar-eu gar-anr Kalizaq deuq yamawr yasiq ngae, yanler khar maqya-a. Kalizaq deuq-or, Jarlif-anr haw-awr, nawq nae yataq-euq kakhof-eu jeq yawf ngaef-aer maqya pyeuf ni, heudeuq khoerdeuq heujeq khoerjeq pyeuflar luf gar yamawr ngae, maqyanler ni, aqyawf larghov-anr oekeuv-euq nga laer siq-awq. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Heuzir maqjir minav-aer khoerdeuq dawqtawvluf pyeuflar taef-a laer aer-eu mae. Heuzir laer aer-eu heu-aq, nawq-euq zir ngaq-euq zir-anr aer-eu maqngeur-a. Heuzir laer aer-eu heu-aq, guiqlanq yawdzanr-euq zir pyeuf-eu mae. Nymq-mr aqdui daefluf-eu aryamq heu-aq, guiqlanq yawdzanr-euq jir lafkhoer daefluf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq janlar nyani, maqdaef pov maqdaef par-eu deuq daefpov daefpar lar nya-awr, Yeqsur-euq maeqshi paw ghofdmr dzaelar-awr, kakhof-eu jeq biya-awr, mqmaq maqbyav yarzir saflar yadaef-eu jeq biya-eu aryamq mae. Aqkar nar, Yeqsur yaf Kali-eu taf nar, guiqlanq yawdzanr-euq zir heu zir jir-awr, zir yawshuif-anr yawqzir yawq-anr urler-eu mae. Yawqzir yawq-anr urler nar, maqjan-eu deuq maqpar janlar nya mae. Aryamq dzeur-euq mae. Teumirnae, nymq-mr nae Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq-aq, zir yawshuif zir-anr daef urle-awr, maqshir maqnar ni mqmaq maqbyav yarzir nuisar of jawrshar yaya-aer yajawr-eu mae. Tiqjawr-iq nar-eu maqbaw, tiqjawr-iq shir-eu maqbaw ni yadaef yajawr-eu mae. Yeqsur-anr maqjan nar, maqjan-eu deuq-aq, zir yawshuif-anr urler ngae, mqtav mirkhanq-anr maqya jawr-aer, shir-eu mirkhanq, shaqdui-euq maqbaw-eu mirkhanq-anr, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Yanrcuini ghae-eu mirkhanq, yanrgar nae-aq yanrdui dui-eu mirkhanq-anr, maqjan-eu deuq yajawr ir-awr, yashaq saef le mae. Zir tsov-aer yashaq mae. Shaq-eu shaqdui-euq maqbaw, ngoer-eu uir-eu uirdui-euq maqbaw ni, shirmawf khawf shir-eu jeq caevdov-euq mirnae, maqshir nya-aer yashaq saef le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq aryamq keuvlar nar, mq hawr-eu mir-aq, byov-ir jir shaw-iq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dawq-aq, maqbyov-ir. Aertaq nar, aertaq-euq dawq heu tiqnan ya keuvle-awr yabyan lar mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq arnan aryamq heu maqsiq nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer siqnya mae. Aryamq keuvlar ngae taef-aer Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr maqaer, Yeqsur-anr maqaer bisiq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur yaqkale-eu aryamq-aq, arhu ba pyeuf dzeur yaf-euq Nawr-aq-euq zir-anr durler mae. Nawr-aq-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr Nawr-aq aqjox-aer maeqnaeq khawf, maqjan-aer maqnarhaq-a. Nawr-aq lawqjanr ghaq-awr, lawq-anr urler ngae keuvni, ircuf maqdanq byanlar-euq yawkaq-anr keuvni, jaqluf dawrluf byawqluf-awr, byawqgha mawrgha luf, miqyaq laq smrmir ir-eu sheuqdanq jaq-eu byawqgha luf mae. Aryamq tiqvir navti taef-aer dzaeqlar ngae keuvni, maqjan ni nuima huiq huiq-aer, nuima ghanr ghanr-aer daefluf-eu mae. Ircuf danqpymq lar-awr, aqyawfmaf-anr danqsaef jir lar ngae keuvni, nuima-anr maqnoeq mawrler-a. Teubaqda nae Nawr-aq paeqyaq yaeq ghaq maqngeur nar, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu tsawrhaqzaq jircuq ni yashir jir gar keuv-euq mae. Nymq-mr jawrluf-eu mirtsaq tsawrhaqzaq deuq khawf tiqkawv mae. Nawr-aq-euq zir-anr jawr-euq deuq lof-aer durler-eu mae. Yeqsur yaqkale-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu deuq, aqyawf naeq-aer bijawr-eu laer sheuqkhof laqle-eu laer yaqkale-eu mae. Maqjan-eu deuq daqoq siqbur lanma-anr ya ir-a de. Maqjan-eu deuq daqoq siqbur lanma-anr ya ir-a de laer aer duidui khawf, maeq duidui khawf, jirbaq dawr-awr yaefler taq-euq lof-aer, byawq gha mawr gha-eu jeq pyurshuir pov uiq-eu, khaq-iq-eu jeq mr-eu, tiq ghaq sair tiq ghaq muir-eu, ja bu ja doer-eu, iqdaeq iqcae dov-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr ni myaqlar duidui-eu mae. Heu ngae ja pyuq ni aqyawf yaqkale nar, aqjox-aer buq-ir nya nmr. Aryamq dzeur-ir gar guv-awq de. Nawr-aq-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq deuq, ircuf danqpymq lar-awr danqsaef ngae hawr-eu, ngeur law hawr nga laer siqler ngae-aq, aqjeq par janrnya-eu. Nawr-aq aer-eu, Ngar aryamq teumyanrni maeqnaeq-eu khawf, maqnarkhaq-eu baqdanae tiqjeq-iq maqpar janrnya mae. Ngar nawmaf-anr maqpar kakhof nya mae. Ngar nawmaf-anr 120 khof lafkhoer lawqheu janr-eu yawkaq maeqnaeq-eu khawf, nawmaf maqnarkhaq-eu mirnae aryamq dzeur mae laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae, heulof-aer pyeuflar taef-a. Tsawrhaq nyiq ghaq yar-anr jawr ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf. Yaqmiqzaq nyiq ghaq caer tanq tanqluf ngae, tiq ghaq-anr sheuqghae-awr tiq ghaq-anr bijawr yaf taef-a. Teubaqda nae, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqmyan yaqkale-eu laer aryamq-anr aqdui maqsiq nya-eu mirnae, aqmyanluf noeqnoeq-aer yajawr mae. Yawjeq majeq aer ngae tiqjawr, smrkhoeq tanrjoe yawqha-euq nymr-anr lar-eu aryamq-anr nymrsanr ghaq yasiq lawnmr-aq, smrkhoeq tanrjoe maqbi urlarni yawmuiq-aer lofkhmq nya taef-a. Aerkhawf, aqmyan lar-eu, aqmyan khoeqlar-eu, joelar-eu laer maqsiq nya-eu mirnae, yanr yanr-aer yajawr mae. Nuima-anr noeq-awr jawr nar, smrkhoeq tanrjoe urlar ngae buq-ir nya-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-or, Kalizaq deuq-or, Yeqsur yaqkale ngae, aqdui aqyawf naeq-aer yajawr ni yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Maqlaeqhmq taq ni jawr-eu nar, maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, aqyawf yaqkale nar, aryamq dzeur-ir gar guv-awq. Maqlaeqhmq taq-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, Kalizaq geuf-eu khawf maqjan ni geuf-eu taef-aer geuf-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Iqbax maqnoeq pov maqnoeq par, yawqha kharmawf-eu nuilov nuinoeq taef-aer geuf-eu deuq jawr-eu mae. Teumirnae, teulof-aer taqjawr, janduq taq-awr, yawduq siqnya taq-awr, zifdan ni jawr-eu tsawrhaq, noeqnoeq-aer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu tsaq mae de. Ngar yawjeq majeq dawq tiqdawq aer ma. Tsawrhaq tiq ghaq zaqkhav ghawqmyani cu taq-awr, zaqkhav khoerdeuq-anr bi khaw-eu tiqdeuq laer cu taq-euq mae. Sarjax yif-awr noeqdanr doe-eu tiq ghaq anr-eu mae. Khoerghaq nar, yawsanr ghaq nae aertaq-euq lof-aer, yawsanr ghaq yawqgar yawq ir-euq ghoflar ngae keuvni, aqyawf nae kharkhaer taq-euq lof-aer mrmr-aer jawrgar yamawr nar, yawsanr ghaq arnavni laqkhaq caer-eu. Teumirnae, zaqkhav teughaq arnavni guiqlanq huiq nmr. Yawsanr ghaq zaqkhav teughaq-anr aqyawf-euq myawqganq dawqtawvluf-eu khoertav haw-eu pyav-eu ghaq bigeuf taef-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, zaqkhav maqmuiq-eu zaqkhav pyeuflawnmr-aq, ngaq-euq yawsanr ghaq yawf-awq-aer maqghofle-a laer aqyawf aer taef-a. Aqyawf-euq cawq zaqkhav nuideuq-anr khawf, yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq janrnaeq-aer, jaqyaef dawryaef-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, jaqbyawq dawrbyawq byawq byawq-aer jawr nar, aqyawf maqnoeq maqdur-aer jawr ngae, aqyawf-euq yawsanr ghaq ghofkeuv le nar, zaqkhav khoerghaq-anr shirtaw taeqni diq-awr, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer bijawr taef-a. Khoergar kharjawr-eu tsawrhaq noeqshaq duidui-eu lafkhoer, ngoerngoer-aer sheuq teuf teuf-aer yajawr taef-a laer aer-eu mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr yaq pyeuf-eu saqlaq saqlaqma deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur yafkale mae laer siqnya gar nae yawmuiq-aer maqdaef maeqnaeq ni, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq naeq-aer kharbyawq kharmo-eu jeq mrmr-aer daef-eu gar aermawf-eu mae. Teulof-aer daefdaef-aer janr ngae, Yeqsur japyuq ni yaf Kale nar, aqjox-aer ghae nmr. Tiqpov taef-aer daqoq siqbuir lanma-anr shaq-eu deuq naeq-aer bishaq caw-ir gar aerkeuv taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur yaf Kale-eu-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lafkhoer nae aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer naeq-aer yaf Kale-eu mae. Khoerngae, aqyawf tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae kharmr-eu lof-aer bifnaeq taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Dawqtawvluf yawshuif povlav parlar-awr, tsawrhaq-euq zaqyo yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq manqma-anr nuir ngae, ngaq-euq maeqnan caw tae luf-eu nawmaf khawf, nuirmanq manqma 12 khmq-anr nuir-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq-anr yarkhaq yadar taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Tsawrhaq-euq zaqyo-aq, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dm-awr yaf Kale ngae, mqtav ghaqkhaer deuq khawf aqyawf naeq-aer oe-awr, aqyawf aqyawf-euq yawshaef khanqsaer jav-eu nuirmanq manqma-anr nuir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu mae. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq maeqshi bi uiqlar jir-awr, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq nae mr-euq gar-anr hawhaw-aer yarkhaq dar-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer oekeuv taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq-anr nae guika lef-euq siqyir tiqyir-anr jawr-eu Irnawv laer kur-eu ghaq khawf, heulof-aer dawqmaeq maeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrmuiq tsawrshawr armuir arsaer ghaq naeq-aer oeluf mae. Aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq darle-eu mae. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-awr, khaeqnaeq khavnaeq-eu laer aqyawf oe-eu mae. Iqbaxzaq deuq Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-aer kharmr kharshar-eu dawqtawvluf khawr-eu, Miqyaer-anr coeqler civler duidui-eu dawq ngaeqtaq-eu deuq maqaer, yarkhaq dar gar yadaq mae laer maeqnaeq taq-euq mae. Aryamq keuvlar nar, marmarni darle mae. Nymq-mr aqyawf maqoe-euq yawkaq, Yeqsur-anr janlar-awq de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq. Nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer, yawr-aer mya, yawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. tsoeq yawmya yawhuiq nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu nawq-euq tsawrmyanr tiqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gaq-eu jeq maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.